Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ruacni dee kɔn kä liŋ. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak go̱rɛ jɛn ɔ bɛ ruacni ti bɛ kɛ nyuak a yɛ kɛɛl ruacni tin tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV channel. Kä nhɔk jɛn ɔ bi lɛr tin kɔn tin tuɔɔk rɛy rolan kiɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin a thik thi̱n mi go̱rɛ jɛn ɔ bi ka liŋi. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n, go̱r ɛn ɣöö bi subscribe, kä bi kɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Guayɛ, lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ kɛ nhiam. Ca lat inɛnɛ, rɛy wec kä Jɔŋley, ca lat ɣöö tëëkɛ ram kɛl mi ca näk kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk, gua̱a̱th mi ci Murleni cikɛ naath ci kɛn kɛ mak rɛy wec kä Jɔŋley. Kä ci kɛn nhɔk ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ dhieec, ci kɛn kɛ pɛc kä ci kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Riɛk mɔ tuɔɔk, kɛ rɛy wec mi cɔal kɛ Wi̱c Kɔl Village, kä Pamai Payam, ɛ jɛn gua̱thdan mak naath thi̱n. Ca ram kɛl ca jɛ näk kä ca nɛ dhieec ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ɛ Murleni. Mɛn dee kula ruac gua̱a̱th ɛmɛ, jabɛ ŋäc kɔn ɛ lɛr ti di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wecdan, duundɛ ci kɔn kɛ luäŋ ɛmɛ kɛp kɔn kɛ cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ man mi gɔaa kä naath thi̱n kɔn ti la Nuääri. Kɔ dee kɛn rikɛ kɔn tuɔɔk rɛy wecdiɛn, dee kɛn kɛ luäŋ kɛ mi kɛp kɛn kɛ cuɔk. Dee kɛn kɛ luäŋ kɛ mi kɛ, dee kɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɔ ŋäc kɔn Murleni kɛn it la bi pay kɛn gaat naŋ pan kä jɛ, ɛ nyɔk ɛn tämɛ ci kɛn ɣɔk ti cuɔp ku dhieec ci kɛn kɛ naŋ kä ci kɛ ram kɛl, ci ram kɛl jɛ li̱w kɛn it cuɔp kɛ dhieec ci tekɛ buɔt. Thilɛ information mi di̱i̱t mi ca lat kɛ kui̱ nɛn tin kɔ̱kiɛn, duundɛ ɣöö ca lat ɛ jɛ nɔmɔ. Lɛrɛ rɛwdɛ gua̱th mɛn banɛ liŋ, rɛy wec, kä South Sudan ca lat ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ wut mi ca yiɛn mi ci nyaadɛ, mi ti kɛ run da̱ŋ wäl ŋuan cɛ jɛ kuɔk kuën, jɛn ba jɛ kuën wut. Ci kumɛ South Sudan, ci kɛn, wut ɛmɔ, ci kɛn ɛ yiɛn. Ca lat ɣöö nyam tɔɔt ɛmɔ jɛn i̱ wa ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ ca jɛ dee kuɛn. Kɛ ɣöö ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö te ni nyin kɛ run da̱ŋ wäl ŋuan kɛnɛ gua̱a̱th, mɛn kɛ mɛn dee ra ciek kɛ jɛ kɛnɛ jɛ cop. Ca lat ɣöö ca jɛ lɛp luk ɛ nɛy tin kɔn ti la polisni rɛy wec in wi̱nɛ mi, kɛn nɛmɛ tuɔɔkɛ, rɛy wec ja̱a̱ni, kä Waw kä Western Bahr el Ghazal State ca ruac mɔ ya ɛ kuɛn. Ɛn tɛmɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ci kɛn go̱r ni ɣöö ɛn ni nyam mi tɔt ca jɛ bi kuɛn kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱r ka̱p kɛ ɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn ɛn ɣöö bakɛ kuɛn kɛ kui̱ yio̱o̱ni kɛ ɣöö ɛ jɛn da̱a̱n tuɔɔk. Ca lat ɣöö ca gua̱n di̱i̱t ɛmɛ mi tekɛ nyaar mi tekɛ run da̱ŋ wäl ŋuan ca jɛ cu yɛn kɛ ɣöö jɛn ca guic ɛn ɣöö cɛ duer. Cɛ jɛ la̱t ca go̱r ɛn ɣöö ba nyam mi tɔt ba jɛ kuɛn. Wëë kä yɛn ɛ diaal ɛ kɔ̱kiɛn bä tin kɔn tin tekɛ gua̱a̱r kä ɣöö mi nyal mi kɛn ɛ dhɔr ɛ kɛn ɛ jɛ mɛk cua jɛ ku kuɛn cua jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛn täämɛ, ɛn nɛmɛ ɛ wa ŋuɔ̱t kɛl mi go̱o̱r kɛn ɣöö ba la̱th rɛy lätni tin kɔn in te rɛy wi̱c kä South Sudan cɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö South Sudan lät kɛn permanent constitution. Cäŋ a permanent constitution da̱a̱n lät kɛn la bi ŋuɔ̱t mi la̱tkɛ, la̱t jɛ kɛ kui̱ South Sudan kɛɛliw, ciɛ kui̱ kueny gui̱ni kä ruaadɛ. Wa kɛn ŋuɔ̱t diaal a ti kɛ ŋuɔ̱t go̱o̱r kɛn ɣöö ba la̱t rɛy jɛ mɔ, kɛ ɣöö ca raan ca jɛ bi bath kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ca gua̱n di̱i̱t ɛmɔ ca jɛ cu lep luk, kɛ ɣöö ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ bi lot, kɛ ɣöö ci raan cɛ nyaatdɛ cɛ jɛ bi jak kä ɣöö ba jɛ kuɛn ɛ ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Mi ci nyal mi ca jɛ mɛk kɛ ɣöö Nuääri, canɛ lar ɛn ɣöö Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ culture in la diaal cɛɛtdɛ, mi ca nyaatdu ca jɛ go̱r ɛn ɣöö dee jɛ kuɛn kä ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈, ɛ wa la tëë la jam moc kɛ nyaŋ yɛt, kiɛ bɛ tekɛ yaŋ mi ba naŋ cieŋ mi nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca nyam ɔ ca jɛ kuɛn. Min kua lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca nyam tɔt ca jɛ dee kuɛn ɛ ram mi di̱i̱t kiɛ diɛt dee kuɛn ri̱c jɛ. Duundɛ ɣöö mi cɛ gua̱a̱th di̱t ki cɛ jɛ cop run wäl bädäk kiɛ wä nhiam, ɛ wa thilɛ riɛk dee ramdan dee jɛ kuɛn, dee jɛ mɛk. Nɔmɔ wa kumɛ lɛt thi̱n ɛn täämɛ kɛ ɣöö ca nyam tɔt ca jɛ bi kuɛn. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ca wä yɛn i̱ tin kɔn ti la dieth gan bä go̱o̱r jɛn ɣöö bia nyiekun bia kä käp. Kɛ ɣöö mi wa nyal wa jɛ kuɛn kiɛ wa jɛ ruet ɛ kuɛ̈ɛ̈. Nɔmɔ ɛ wa dɔ̱ŋ dee niaar yɛ kɛn i̱ kä ram mi mɔ ci nyal ci ruet. Duundɛ ɣöö mi gaŋ yɛn kɛ lo̱c cia go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ, dee kä ruet wa dee gua̱a̱n jɛn kɛ ɣöö dee riɛk te dee bi nhiam, dee kä gaŋ. Nɛmɛ jɛn naan go̱o̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl. Lɛr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat in nɛn rɛy wec kä South Sudan a wa juey in cɔal kɛ cholera, ŋäc kɔn cholera. Juey in cɔal kɛ cholera a wa cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Greater Upper Nile State kä Malakal, ce̱tkɛ Malakal a wa cɛ nɛy ti cop kɛ kur da̱ŋ bärɔw wi̱cdɛ jiɛn diɔ̱k wi̱cdɛ bärɔw a wa cɛ kɛ kɛp kɛ jɛn juey in cɔal kɛ cholera mɔ. Ci organization cɔal kɛ MSF, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, kɛnɛ cikɛ run rialikä kiɛ diɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba juey ɛmɔ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci, kɛnɛ ci kɛn duël, guäth ti ba naath ba kɛ rialikä thi̱n ci kɛn kɛ rialikä bä rɛy wec kä Upper Nile ɛn wi̱ni. Duundɛ ɣöö diɛɛr kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba jɛ mal ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat. MSF jɛn ɛ organization mi la wala ka thopɛ. Ala go̱r kɛn ɣöö dee kɛn juey mɛ dee kɛn thuk bat juey a wa cɛ dit nɛy ti kur da̱ŋ bärɔw wi̱c jɛn diɔt bärɔw kɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ nɛy ti tɔt. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ca lat kɛ jɛ a wa ɛn juey mɛ wa cɛ nɛy ti cua bärɔw cɛ kɛ näk. Ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ ɛn juey cual kɛ cholera mɛ. Cholera ɛ juey mi jiääk mi go̱r ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ca ruac mɔ ca jɛ lat. Lɛr in ŋuan diɛn ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan. Ɛ bun diaal in kɔn tin lat kɛ mal rɛy wec kä Nairobi kä Kenya. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ bun ti ca gak raar kɛ run kiɛn da̱r wäl bädäk. Ɛ dan ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kam Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Kɛ ɣöö dee mal derɛ tëë wanɔ. Mëë pɛɛk ɣöö ba mal ba jɛ la lät kiɛ ba kueny gui̱ni ba jɛ lat ɣöö kɛn naath kään kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Kiɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ka̱n gɔ̱r ce̱tkɛ permanent constitution ka̱n rialikä, ka̱n dee nyin kɔn in dɔ̱ŋ dee naath dee kä gaŋ cikɛ unified force ka̱n kä rialikä. Ka̱n nɛy tin kɔn tin la refugee tin wi̱i̱ni ti go̱o̱l tin te kä Ethiopia, Uganda, Kenya, cu mɛn tin te rɛy wec kä South Sudan ka̱n kä kɔn woc kä refugee camp a bakɛ naŋ dee wec, ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö ci mal cɛ ben. Warɛ diaal a ti bakɛ kɔn la̱t, ba kueny gui̱ni ba kɛ kul la̱t. Ɛ jɛn mi wa naŋ kɛ kueny gui̱ni kä ruɔ̱n ki̱n da̱r wi̱c ɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl kɛ kɔr pɛthni kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw tin bee. Mɛn kua lat gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn Tumani Peace Initiative ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa kɛn ci naar riali kɛ lo̱ŋ tëëkɛ ruac mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛ refugee. Nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan tin cuŋ kɛ kui̱ refugee. Ci kɛn nɛy tin kɔn tin lat kɛ mal Tumani kä buɔ̱n tin kɔn tin te raar tin jak insecurity kä bɛ te rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ tin kɔn tin la na päth dumni tin jak, tëë kɔ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ nɛy tin kɔn ɛ ka̱c raar. Ca kɛ jiök ɛn ɛ nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛl kɛ refugee ɛn ɣöö yɛn. Diɛn car kɛ refugee nyin South Sudan kɔn ti wi̱i̱n ti go̱o̱l kɛ ɣöö kɛ refugee cuc kɛ ni gua̱n kɔn ti kɛ thi̱n. Mi ciɛ jɛn di yɛn mal di yɛn ɛ nhɔk kɛ kui̱diɛn. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cua län ni mal lun cua län jɛ nhiam bia refugee lath piny jun ŋa̱thɛ jɛn ɣöö refugee tekɛ nhiam kuɛl ni te piny diɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ni ti go̱o̱r kɛ mal ɛlɔ̱ŋ. Cua guic ni interest ni kun kɛ tin kɔn nhɔk yɛn kɛ ɛn ɣöö kɛn bia lath lät ɔni. Nhɔakɛ mal cua di man ti dɔ̱ŋ ci gɔw cua kɛ lät nhɔakɛ mal kä la̱t ɛ refugee la̱t ɛ kɛ nhiam kɛ ɣöö ba kɛ naŋ cieŋ kiɛ bi cuɔ̱cdan cuc kɛ kɛ bi thil. Ca ji̱ Tumani Peace Initiative, tin both kɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi, rɛy wec kä Nairobi kä Kenya, la ji̱ South Sudan kɔn tin te buɔ̱n ti go̱o̱l thi̱n. Cakɛ jiök ɛn ɣöö nhɔakɛ mal, kɛ ɣöö bi kumɛ South Sudan ba la kɛɛl kä bi nɛy diaal kɔn cuc bi cuɔ̱cdiɛn bɛ thuɔ̱k rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th dee kɔn pek thi̱n kɛ lɛr kɔn kɛ liŋ, mi tëë lɛr rɔ̱diɛn mi ba nöŋ bä jɛ nöŋ yɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Go̱r ɛn ɣöö jɛn bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wee jɛn ɣöö bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Ni ciaŋ lan a go̱r ɛn ɣöö mi tëë kɛ lɛr mi ci ben bä jɛ go̱r ɛn ɣöö bä jɛ jak yɛ kɛ ɣöö bia jɛ liŋ mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Bia lɛr kɔn in tuɔɔrɛ wi̱c kä South Sudan ciaŋ kɛ Ethiopia, Kenya, Uganda, Sudan, wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin tuɔɔk rik thi̱n biɛn ka liŋ kɛ kui̱ nɛn ti nath kɛ thok nath, kä Nuer Online TV channel. Jɛn bia tekɛ mal, bye bye.